hugs and kisses. It was really fun going fishing with you, Dad. He sends videos that are funny. He kisses us before he goes to work. I love Daddy, not this one, not this one, but this one. Where does your dad work? In his office. I think he's a good football player. My favorite number is Daddy's number 9. Daddy catch the football. I wish I caught the football. My favorite football team is New York, Carolina. 0 for 3. My 3-year-old turned against me, too. I thought he was loyal. In 20 years, I think I could beat my dad in football. Or maybe when I'm 18 or 16. I'm not gonna let that happen. I love Daddy because he's funny. He tells jokes. I'd rather go hang out with my dad than chill with anybody else. He's like my best friend. The way he takes care of us, his family, how he gives back to his community. When you look at him, you know he's a really good guy, that he has a really good heart. And I think that's why I love him most. For her to say that, that's like, that means a lot to me. You know, it means that I'm doing something right, you know, as a parent. I love my dad 'cause he's so nice to me. I love Daddy because he loves me. Like, I love him more than one time. Like, I can't pick a number that I love him. Daddy! What's up, boy? What up, man? Love you, boy. Love you too, man. It's moments where you really find out the things that your kids appreciate about you and that maybe the things that you do with them and the things that are most important to them. I think being a father helps you prioritize what's important, and your kids have a funny way of making sure you know what the important things are. Family is most important. You know, football come and go. Family will last forever. I will never forget this Father's Day, believe me. I will never forget this one. Pops, I love you. Happy Father's Day, Daddy. Happy Father's Day. Happy Father's Day, Dad. Daddy, happy Father's Day. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Happy Father's Day. I love you, Daddy. Thanks for being my daddy. Happy Father's Day. Daut es een special Dach fa de Vodasch. Amen. Wie woaren oppstonen, wie woaren ons een Leet sinjen. Dar gracias a Dios, al Señor y Rey. Su amor es para siempre, porque bueno es y sobre todo está. Su amor es para siempre. Cantad, cantad. Su brazo fuerte extendido está. Su amor es para siempre. La vida que ha vuelto a nacer. Su amor es para siempre. Cantad, cantad. vondoag zemorjes to Gott sien Hus. Un Freid to seenen, daut soo väl von junt sent rutjekomen. Wellen hia vondoag zemorjes eene goode Tiet haben, äwa aules, wua wie Gott de Ea jäwen von disen Service un wellen haben, daut hee saul bloos veharlicht woaren vondoag zemorjes. Eene Bekauntmoakunk: morjen 7:30 Sowes sent aul dee enjelot, waut doa wellen wieda aun Soso deelnämen. Wan jie wellen met daut practicen un wieda komen met daut, sent jie enjelot to morjen 7:30 Sowes. De aundre Dinkj es dän 7. Juli, näakjsten Moonat, wua wie Worship Night haben. Klock 6 Sowes aum Sindach. Soo, daut sent een poa Wäakj wieda, kjikj jie dree Moonat doafäa. Doa wia dis kjliena Jung, hee roopt sien Dad rein oppjeräacht un roat un säd: "Ekj hab een Peso oppjeschluckt un ekj woa stoawen." Un dis Dad, dee denkjt soo: "Woo woa wie disen Jung treesten?" Hee nemt sikj plietsch een Peso, onen daut hee daut sitt, un deit daut met soo bie dän kjlienen Jung sien Ua aun. Un rat daut soo un sajcht: "Aha, nu hab ekj die nich dien Ua rutjeräten, hia hab ekj dän." Kjikjt de Jung rein schaftich un nemt dän Peso un schluckt dän opp, sajcht hee: "Doo daut noch eemol." Daut sent emma de Heroes, nä? See kjennen aul daut doonen, waut see nich kjennen doonen. Jo, vondoag woa wie een kjlien bät Tiet nämen fa Vaterstag aunerkjanen. Vondoag woa wie mol een bät aundasch doonen. Veleicht sellen aul dee, waut nich Voda sent, sikj mol dol saten. Wan du Voda best, kaust stonen bliewen, wan nich, dan woa ekj jlikj mol een bät met saten. Wow, daut sent mea mol een. Mie freit daut, junt hia to seenen. Ekj well junt vondoag zemorjes eene groote Aunerkjanunk jäwen, mis respetos fa junt, fa un waut junt veleicht vedaumt, veracht. Oba ekj well sajen, daut Gott veracht junt nich. Hee kjikjt brow opp junt nopp aus Vodasch un Mana. Jie sent dee, waut doa fa een Heim vesorjen doonen, finanziellmente, nich bloos daut, väl mea aus daut, vesorjen fa een Heim, jie moaken dän Wajch op fa june Famielje. Un waut es, un vondoag de Welt, dee kjikjt sea rauf opp Mana, opp Vodasch. Wan jie woaren doa bloos mol bie TV-Shows kjikjen, doa woat emma dän Voda veracht un vespott. Besondasch wan jie woaren Disney-Shows kjikjen, Comerciales, de Voda, daut es de Tonto, waut aum Henj schnäajen woat un nuscht jewist haft un aules oppjemest haft. Un daut es nich soo aus Gott aunkjikjen deit, un junt aus Mana. Jie haben eenen grooten Impact vondoag en june Famielje. Vondoag Studies sajen daut, wan een Maun no Gott kjemt, een Voda, waut sikj bekjieren deit, 93% von soone Famieljes bekjieren sikj gaunz. Un wie haben vondoag en veschiedne Städen een Unjascheet. Wiels de Welt, dee deit vondoag proowen, daut mol to proowen, daut Frues un Mana jlikj sent. Wie sent aula jlikj, oba wie haben veschiedne Impacts en de Welt. Wan wie daut mol wudden to Sied schmieten un mol toostonen, waut Mana nich doonen kjennen, kjennen Frues doonen, un waut Frues nich doonen, kjennen Mana doonen, daut Gott ons veschieden jemoakt haft, daut wie sellen toop em Rikj schaufen, dan wudd et väl bäta komen. Wan steit daut, wan see vondoag bloos daut proowen, daut wie aula jlikj, un wie reine Dinja doonen kjennen, vejäten doavon, daut Gott ons veschieden jemoakt haft, wan wie aula jlikj sent, un jlikj väl Wieet un jlikj väl to sajen haben, oba wie haben veschiedne Impacten vondoag en dise Welt. Un jie haben eenen grooten, besondren Impact. Wan vondoag Vaterstag es, woo räd ekj nich dolla von dee. Soo, ekj wull bloos sajen, daut wie vondoag veleicht wudden onse Henj utstrakjen, wua wie onse Vodasch säajnen, un wua wie bäden fa an. Gott, ekj dank die vondoag fa aule Vodasch, waut hia bennen sent. Ieeschtens dank ekj die, Gott, daut du ons Voda best un daut du ons wiesen deist un daut du kjemst dän Wajch opptomoaken, soo daut wie die kjennen hinjaraun gonen. Vondoag bäd ekj bloos eenen besondren Säajen äwa jieda Voda, waut hia bennen es. Ekj bäd, aus et Finanzen sent, waut see en äare Famielje sent, veleicht haben see daut schwoa. Väl mol loten see daut veleicht nich mol seenen, waut see en äa Dach jedealt haben, wie komen no Hus, meed, un wellen doa sennen fa de Famielje. Herr, ekj bäd bloos, must du an vondoag besondasch säajnen, daut see wua kjeene Vedaumnis feelen, wua see veleicht trigjkjikjen un sajen, wie haben veleicht Fäla jemoakt, waut see wudden oppkjikjen no die, wieda wajch kjikjen un nich oppjäwen un bloos die hinjaraun gonen un die nofoljen. Em Nomen Jesus. Amen. Amen. Siet jesäajent. Hab eenen gooden Dach. Sing, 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 and make music with the heavens. We will sing, sing, sing. Grateful that you hear us when we shout your praise. Lift high. brinjt ons Trubbel fresch trigj en Ordnunk. Dee wie sent Kjinja, sent Sän un Dochta, daut es de Kjennich. Hee es äwa aules, daut es de Wenda, met rajchte Woarheit. Hee es äwa aules. Dit es wundafolle Jnod. Dit es vollstendje Loff. Nemst diene Städ en, daut du mien Kjriez doa drajchst. Jeefst dien Läwen han, daut ekj nu frie kaun sennen. Oh, Jesus, ekj denkj aun daut, waut du deist fa mie. Gott es Laum, hee es daut wieet. Ons jewaultja Kjennich jewann daut Grauf. Gott es Laum, hee es daut wieet. Ons jewaultja Kjennich jewann daut Grauf. Gott es Laum, hee es daut wieet. Ons jewaultja Kjennich jewann daut Grauf. Gott es Laum, hee es daut wieet. Hee es daut, hee es daut, hee es daut wieet. Es wundafolle Jnod. Dit es vollstendje Loff. Nemst miene Städ en, daut du mien Kjriez doa drajchst. Jeefst dien Läwen han, daut ekj nu frie kaun sennen. Oh, Jesus, ekj denkj aun daut, waut du deist fa mie. Oh, I've heard a thousand stories of what they think you're like, but I've heard the tender whisper of love in the dead of night, and you tell me that you're pleased and that I'm never alone. You're a good, good father. It's who you are. It's who you are. It's who you are. And I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. Oh, and I've seen many searching for advice, but I know we're all searching for answers. Only you provide, 'cause you know just what we need before we say a word. You're a good, good father. It's who you are. It's who you are. It's who you are. And I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. 'Cause you're perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways to 'Cause you're perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways to us. Oh, this love so undeniable, I can hardly speak. Peace so unexplainable, I can hardly think as you call me. Deeper still as you call me. Deeper still as you call me. Deeper still into love, love, love. You're a good, good Father. It's who you are. It's who you are. It's who you are. And I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. You're a good, good Father. It's who you are. It's who you are. It's who you are. And I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. You are perfect in all of your ways. It's who you are. It's who you are, and I'm in love. You are perfect in all of your ways. It's who I am. It's who I am. Voda, wie danken die fa wäa du best. Du best soo goot to ons. Voda, ekj froag vondoag, wäa noch Heilunk fält, laj diene Henj opp an. Un wäa de Troost fält, lot diene Jäajenwoat faulen. Wie sinjen onse Leew to die, Gott. Un wie danken die, daut du hia met ons best. Rey de mi corazón, agua que sacia mi sed, monte al que subiré, oh, mi canción. Rey de mi corazón, sombra que me esconderá, rescate en tempestad, oh, mi canción. Bueno es Dios. Gott es goot un hee kjemt kjeenmol nich kort en onse Läwes. Halleluja. Jie kjennen junt dolsaten. Dankscheen, Team. Woo jeit et vondoag? Väle deit et goot, praise the Lord. Dee waut et noch nich deit, dee hop ekj deit et boolt. Soo, wie haben ons aul mearere Sindach unjahoolen von wausen. Un wie jäwen Noarunk to onse Kjinja, om daut dee wausen kjennen. Un soo staut wie jäwen, wua emma wie schaufen doonen, waut emma onse Oabeit es, doa jäw wie Energie, Krauft han, om daut et wausen kaun. Aus daut dee waut jie eene Farmarie han, jie jäwen doa aules han, om daut june Plaunten wausen kjennen. Wota, Fertilizer, Krut utroden, om daut de Plaunten wausen kjennen. Waut doo ekj un du en ons Läwen, om daut ekj un du wausen kjennen? Wie haben ons aul von väle Dinja unjahoolen, woo wie kjennen wausen. Daut meen ekj nich, ekj meen nich ne Hajch un nich ne Breed. Ekj meen nu en onse Seel. Jo, daut es waut ekj meen. Ekj meen daut wie doa wausen kjennen. Soo waut haben wie fa Aunstrenjungen jemoakt? Besonda aun denkjen, wie haben ons aul doa unjahoolen. Soo haben wie ons aul doa Aunstrenjungen jemoakt, ooda haben wie bloos waut jehieet? Välmol en onse Läwes dan hia wie väl, oba wie moaken weinich Aunstrenjungen fa daut, nich? Un ekj denkj, daut es nich om irjentwäm dol aun, daut es wäa wie sent aus Menschen. Daut es, wie hieren waut un hieet sikj scheen. Un wow. Un dan lota dan, man, waut wia daut fa Herbst, nich? Daut es trigj dan, wie Jugend räden, dan haud ekj een Maun haud jerät. Uk, un dan fruach ekj am, aus hee haud een Denkj jehoolen von waut ekj jerät haud. Some hauden. Soo, ekj jleew, dee waut doa han een Denkj jehoolen, dee han kunt Aunstrenjungen moaken. Dee waut vejäten han, dee han nich aun daut kunt wausen. Un soo es daut. Un dise Bootschoft aun Series uk, wan wie han Aunstrenjungen jemoakt om doa aun to äwen, dan woa wie han kunt wausen aun daut, aun de Areas von Läwen. Wan oba nich, well, dan sent wie doa jebläwen, wua wie jewast sent, ooda veleicht raufjekomen. Oba ekj well ons bloos Moot toospräakjen, well wie wausen, daut ons ennaliche Mensch wausen deit. En Krauft, en Weisheit, en Erkjantnis, en Leew, en Doarieekjen, en eena fa dän aundren sorjen un soo wieda. Wie, en väle Areas, jo, wie wausen. Un vondoag, nu hab ekj noch somewhat vejäten. Vondoag well wie wieda gonen en onse Series von wausen. Vondoag jeit mie von to räden von wausen en Eenheit. Nu meen ekj nich ne Eenichkjeit, en Eenheit, en Oneness, en eent woaren. Nich soo sea en Eenichkjeit, oba en eent woaren. Jesus well han, wie sellen eent woaren. Wie sellen eent woaren aus ne Jemeent, wie sellen, un daut saul eent sennen, wie sellen eent sennen met am. Un hee sajcht, wie sellen soo aus de Voda un de Sän eent sennen, soo sell wie uk eent woaren en am. Wie sellen eent woaren, eent woaren en am, un see sent eent, un soo daut es waut hee well han, waut wie sellen sennen. Hee well han, wie sellen wausen en dise Eenheit. Wan ekj saj wausen, daut meent daut wie sellen, daut wie dolla erkjanen, daut wie sellen ons eenich woaren met am. Wie sellen eent sennen. Wan ekj denkj aun eent sennen, dan es daut soo aus Lied, wan dee sikj befrieen, dan woaren dee eent. Un soo es daut, wan hee well han, daut wie sellen eent woaren met am. Wie sent siene Brut, un soo, wie sellen eent woaren met am. Un soo, wie woaren ons vondoag veleicht een bät väl Varzen läsen. Un soo, veleicht saj ekj nu, sell wie ieescht wua en de Schoolklauss sennen. Oba ekj jleew, daut es wichtich, om dit läsen, om daut wie seenen kjennen, daut wie eent sellen woaren en am. Soo en Johanes, hia es Varsch 17, Varsch 20, hia es fangt Jesus aun to froagen, wäajen dee am aule Sorten froagen, nich, un soo wieda. Un hia fangt hee uk aun to bäden, Un dan hia soo sajcht hee: "Ekj froag nich bloos fa dise." Soo Jesus, hee wia hia aum Jebäd fa siene Jinja, fa dee waut am wudden nofoljen un soo wieda. Hee sajcht: "Ekj froag nich bloos fa dise, oba uk fa dee, dee derch äa Wuat aun mie jleewen woaren." Soo hia soo, hee bät fa mie un fa die. Hee bät nich bloos fa dee, waut doa wieren, oba see, waut doa woaren lota jleewen, fa dee bäd ekj. Dan jeit hee wieda un sajcht: "See sellen aula eent sennen, soo aus du, Voda, en mie un ekj en die, daut see uk en ons eent sent." Soo, wie sellen en an uk eent woaren. Soo daut de Welt daut jleeft, daut du mie jeschekjt hast. Wuarom sell wie eent woaren? Daut de Welt daut jleeft, daut Jesus jeschekjt worden es von dän Voda. Doawäajen well hee han, wie sellen eent woaren, daut de Menschen daut seenen doonen, daut de Menschen daut jleewen kjennen. De Harlichkjeit, dee du mie jejäft hast, hab ekj an jejäft, daut see eent sennen muchten, soo aus wie eent sent. Waut sajcht hee hia? Hee haft de Harlichkjeit, haft hee ons jejäft. De Harlichkjeit, waut hee haud, dee haft hee nu dee jejäft, dee waut siene Kjinja sent, dee waut de Voda am jejäft haud, dee haft hee nu de Harlichkjeit jejäft. Du hast nu de Harlichkjeit, waut Jesus haft. Wan ekj saj du, dan meen ekj, de Jemeent haft nu de Harlichkjeit jekjräajen, dee waut Jesus haud opp dise Ieed. Dee haft hee nu ons jejäft. Soo, wie sent nu Vewaulta fa daut. Wie sent veauntwuatlich fa dise Harlichkjeit. Daut dee wieda gonen deit, daut dee to seenen es, dise Harlichkjeit. Doatoo haft hee ons beroopen. Daut wie aun daut wausen doonen, daut wie wellens sent, dise Harlichkjeit to droagen un daut de Menschen daut seenen muchten. Wow. Hee haft ons jewält, om daut de Menschen sellen Gott siene Harlichkjeit seenen. Dee saul derch die to seenen sennen, derch mie to seenen sennen, derch ons saul hee to seenen sennen. Ekj en an un du en mie, daut see gaunz eent sent, daut de Welt doaraun seenen kaun, daut du mie jeschekjt hast un an soo goot best, aus du mie goot best. Hia sajcht hee uk wada, hee jeit emma wada, hee deit äwa un äwa gonen en sien Jebäd. Hee sajcht, daut see sellen eent woaren un daut see daut seenen sellen, daut hee jeschekjt es. Un nich mau bloos daut, daut soo goot aus hee Jesus wia, soo goot es hee die. Soo goot es hee ons. Hee es ons sea, sea goot. Wan ekj denkj doa aun de Leew, wan ekj denkj aun de Voda haud eene groote Leew fa Jesus. Oba wan de Leew en ons nenkjemt, wan wie daut seenen, waut fa eene Leew hee fa ons haft, dan woat et en ons Hoat. Daut jeft een Druck en ons Hoat to seenen, wow, hee es een gooda Voda, hee leeft ons sea. Soo aus wie sinjen deeden, hee es een gooda Voda. Voda, ekj well daut dee, dee du mie jejäft hast, uk doa sent, wua ekj sie. Un daut see miene Harlichkjeit seenen, un daut du mie, dee du mie jejäft hast, du wieescht mie goot, ea de Welt äaren Grunt haud, sajcht hee. Hee wia an goot. Dan em 25. Varsch sajcht hee: Jerajchta Voda, de Welt haft die nich jekjant, oba ekj kjan die. Un dise weeten, daut du mie jeschekjt hast. Ekj hab an met dienen Nomen bekaunt jemoakt un woa daut wieda doonen. Woa daut wieda doonen, sajcht hee, daut de Leew, met dee du mie goot wieescht, en an sennen mucht. Hee well han, daut de Leew, siene Harlichkjeit, siene Leew, dee saul en ons sennen. Un ekj en an. Daut hee en ons es. Daut es waut hee well han. Hee well han, wie sellen en Eenichkjeit sennen. Eent met am. Eent woaren en siene Krauft, en siene Leew, en siene Jäajenwoat, en siene Harlichkjeit. Haft hee ons jewält, daut wie doa eent woaren en am. Hee haft daut jedonen. Oba woo deed hee daut? Woo haft hee daut jedonen? Eenjemol sajen, oh, daut hieet sikj goot, oba woo deed hee daut dan, nich? Ekj jleew, eenjemol sell wie ons de Froag stalen, woo haft hee aul dit jedonen? Wia doa een Prozess en aul dit, ooda wia doa Tiet, ooda woo wia daut? Weet jie, hee brocht ons dise Eenichkjeit derch daut, daut hee sienen Heiljen Jeist utjeeten deed. Hee brocht ons de Harlichkjeit, wiels hee well han, wie sullen wausen doaraun. Un hee deed daut doaderch, daut hee dän Heiljen Jeist utjeeten deed un de Menschen en veschiedne Sproaken aunfungen to räden. Soo daut brocht hee de Menschen en eent nenn, un dee hieeden de Sproak, see wieren erstaunt, nich? Wie woaren ons dise Varsch läsen, om daut daut Senn moaken deit to ons. En Aposteljeschicht 2 Varsch 4 sajcht et: "See worden aula met dän Heiljen Jeist jefelt un fungen aun, en aundre Sproaken to räden, doano aus de Jeist an daut mäajlich muak." Doa worden dan en Jerusalem Juden, gottesfarchtje Mana von aule Lenda, von aule Lenda unja dän Himmel. Soo, doa wieren von aule, doa wieren de Juden, doa wieren gottesfarchtje Mana, un doa wieren ut aule Lenda, sajcht et, waut unja dän Himmel sent. Dan em 6. Varsch sajcht et dit: "Aus see daut Jelud hieeden, kjeemen een grootet Deel vewildat toop, wiels see hieeden, daut en een jiedrem siene Sproak räden deeden." See hieeden nu opp eemol, daut doa wort en aul de Sproaken wort jerät. Gaunz vewundat fruagen see: "Sent dit aules dee, dee doa räden von Galiläa?" Soo, nu wieren see erstaunt. "Sent dit nich dee, waut von Galiläa sent? Woo räden dee dan en aul dise veschiedne Sproaken? Woo es daut dan, daut wie daut en jiedrem en siene ieejne Sproak hieren? Woo es daut dan, daut see aul dise Sproaken hieren?" Dan em 11. Varsch, hia sajcht hee wada, daut, sajcht hee, de Juden un Metjuden, de Kreta un Araba, un soo jeit hee wieda un wieda. Un em 12. Varsch, doa sajcht et: "Vewundat un vewildat fruagen see eena dän aundren: Waut jeft et noch? Waut jeft et noch aules?" Maun, hia sent aul dise veschiedne Menschen von opp de Welt, dee sent no Jerusalem jekomen. Dee hieren Gott siene groote Wunda, woo goot Gott es, dee hieren daut. Sajen: "Wow, waut jeft et bloos ons doa?" En 13. Varsch sajcht et: "De aundre oba hauden äaren Spott doaräwa un säden: Dee haben too väl Wien jedrunken." Oh, dee haben waut mea too väl, nich? Soo wäajen dee nich. Soo wäajen jleew wie es daut. Un de aundre, dee wieren erstaunt von Gott siene Harlichkjeit. Un dan em 33. Varsch sajcht et: "Nu daut, un daut Gott am bie sikj to de rajchte Haunt erhowen haud." Hia soo fangt Petrus, jo, hee deit hia soo prädjen un soo wieda. Un dan sajcht hee, Gott haft am erhowen un haft am to de rajchte Sied jestalt. Un hee von däm Voda dän Heiljen Jeist jekjräajen haft, dee am vesproaken wia, haft hee dit utjegoten, waut jie nu hieren un seenen. Hee, see, waut Gott well, daut de Menschen daut hieren, daut see daut seenen, daut hee haft sienen Jeist utjegoten. Derch daut, daut de Harlichkjeit Gottes derch die to seenen es. Daut de Leew von Gott derch die to seenen es. Daut es wuarom hee well, daut et en aul dise veschiedne Sproaken brocht hee daut toop, daut dee wudden en Eenheit no Gott woaren, no Gott hieren. Soo, ekj hab mie een poa Frind toop jekjräajen un dee wellen mie hia soon bät halpen vondoag prädjen. Un soo, ekj woa Alvina daut ieeschte loten. Me preparas un banquete en presencia de mis enemigos. Me honras ungiendo mi cabeza con aceite. Mi copa se desborda de bendiciones. Ciertamente tu bondad, tu amor inagotable me seguirán todos los días de mi vida, y en la casa del Señor viviré por siempre. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, my cup overflows. Surely your goodness and love will follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Du moakst fa mie eenen Desch reed, soo daut miene Fiend daut seenen. Du jitst mie Eel opp dän Kopp, mien Kuffel rant äwa. Secha woat diene Truheit, Leew met mie sennen, soo lang aus ekj läw, un ekj woa en dän Harn sien Hus bliewen fa emma. Ekj well dit doaropp doonen, wiels een jieda kunn et en siene ieejne Sproak hieren. Een jieda eena kunn Gott siene Wunda woakjen. Gott siene Harlichkjeit, dee kunn hee hieren en siene ieejne Sproak. Hee deed sienen Jeist utjeeten, om daut dee aule veschiedenste Lenda, aule veschiedenste Menschen, dee wudden hieren, woo wundavoll Gott wia. Daut wia wäajen hee sienen Jeist utjeeten deed un an leet en veschiedenste Sproaken räden. Om daut daut Evangelium, daut see daut kunnen hieren en äare Sproak. See, daut durf nich mol bloos jetranslate. Oba see hieeden daut en äare Sproak. Wuarom? Wäajen wan du daut en diene Sproak hieren deist, dan jeit daut deepa en dien Hoat nenn, aus wan daut äwajesat woat no diene Sproak. Wäajen dee kaun daut kjeenmol nich soo krakjt rajcht no daut brinjen, aus waut de original Sproak fa die werkjlich es. Un Gott well han, daut du saust daut krakjt rajcht hieren en diene Sproak, woo wundavoll hee es, waut fa eene groote Leew hee haft. Soo doawäajen leet hee daut, un daut wuarom hee säd: "Ekj woa junt dän Jeist jäwen", un daut wuarom see de Fäichkjeit hauden, en aundre Sproaken to räden. See, Gott jeft Menschen de Fäichkjeit, en aundre Sproaken to räden, om daut de Näakjsta kaun daut Evangelium hieren en siene Sproak. John Bevere sajcht, een von siene Oabeida, see docht, see rät veleicht bloos to Gott en eene aundre Sproak aus waut see kaun. Oba de Persoon besied ar, dee hieed dise Persoon en French räden, met soo ejcht rajcht aus waut et ever jinkj en French. Soo, emma waut John Bevere säd, daut säd see en French, om daut dise Persoon daut jleewen kunn, daut Gott werkjlich wia. See, Gott well sikj bewiesen. Hee well han, daut doa saul waut to seenen sennen, daut hee es butajeweenlich, daut hee goot es to siene Menschen. Hee well han, daut wie sellen seenen kjennen, hee es wundavoll. Un daut dee Harlichkjeit, dee saul, daut wie sellen Velangen han, dise Harlichkjeit rut to brinjen. Soo, wie motten ons eenich woaren met am. Soo, woo kjenn wie ons eenich, woo kjenn wie en Eenheit komen to am? En Eenheit komen to am, daut brukt, daut wie Jemeenschoft han met am. See, wan du befriet best, woo woascht eent woaren met dien Partner, wan du nich Jemeenschoft hast met dee? Oba wan jie lang jenuach toop sent, jie han eene Jemeenschoft, dan fang jie aun väl äwareen to denkjen. Jie fangen aun Dinja väl äwareen to seenen un äwareen to hieren. Sea väl, wan jie woaren werkjlich en Eenichkjeit sennen un wan jie woaren werkjlich Jemeenschoft han unja junt, dan woa jie daut, woa jie opp eemol, dan fangen see sikj aun eefach to likjen, nich? Dee fangen eefach, dee fangen sikj aun, jo, dee vetalen, dee likjen sikj un soo wieda, waut see doonen, daut likjent sikj. Daut es waut doa passieren deit. Soo, wan wie ons eenich woaren, dan mott wie dise Jemeenschoft han met am. Wan wie ons wellen eenich woaren, eent woaren met dän Voda, ooda met dän Sän, met dän Heiljen Jeist, dan brukt daut, daut wie daut Wuat Gottes läsen doonen, daut wie daut studieren doonen, om daut wie weeten, woo hee es. Om daut wie weeten, daut hee goot es. Ooda daut wie weeten, daut hee voll Leew es. Un hee lieet ons, woo wie sellen dise Dinja doonen, daut wie sellen en Leew onse Näakjsten behaundlen, daut wie sellen sien Charakta han, daut wie sellen soo woaren, soo aus hee. Daut es waut wie kjennen doonen, wan wie Jemeenschoft han met am. Ons fält daut, daut wie dise Jemeenschoft han met am, om daut wie wausen doonen en eene Eenheit met Gott. Daut brukt eene Eenheit, daut brukt daut wie wausen doonen. Daut brukt daut wie daut hieren doonen, daut brukt daut wie seenen doonen. Gott well han, daut siene Jemeent, dee saul en Eenheit sennen met am. Un hee sajcht, hee kjemt trigj en eene harliche Kjoakj. Un ekj jleew, daut Gott lieet noch, daut de Kjoakj opp de Welt, dee saul en Eenheit komen. See, dee saul nich bloos eena dän aundren dol rannen un soo waut, oba daut dee sellen seenen, daut es een Gott, dee es jekomen fa ons Menschen, ons to raden, ons to halpen un ons de Krauft to jäwen, soo to woaren. De Jemeent saul soo woaren, soo aus Jesus wia opp dise Ieed. Daut kjenn wie bloos dan doonen, wan wie en Eenheit komen met Gott. Wan wie aunfangen daut to jleewen, waut hee sajen deit. Daut wie daut dan doonen. Gott deed, aus dise Utjietunk jekomen wia, dan wort daut Evangelium doaderch sea vebreet. Un soo, un dan een Dach, dan haft Petrus dise Vision, daut doa sent Mana un daut hee saul doa hinjaraun gonen. Un soo, hee jeit no daut Hus von Kornelius un doa sent Menschen, waut doa jleewen doonen aun Gott. Un soo hee fangt doa soo aun to prädjen un soo wieda. Un aus hee daut deit, daut sajcht dan em 44. Varsch, sajcht et dit: Aus Petrus dise Wieed noch räd, foll de Heilje Jeist äwa an aula. Woone? Dee waut no daut Wuat horchten. Un de Judenchristen, dee met Petrus toop jekomen wieren, wundaden sikj doaräwa, daut de Heilje Jeist uk äwa de Nich-Juden utjegoten wort. Wiels see hieeden dee en aundre Sproaken räden un Gott lowen. See, hia soo wudd et nich sea needich jewast, daut wieren aul dise veschiedne Sproaken wudden jerät han. Oba Gott, wuarom deed Gott daut? Wuarom jeef Gott an de Fäichkjeit? Om daut de Menschen, om daut dise Juden, waut doa wieren met Petrus toop jekomen, daut dee uk wudden daut seenen un hieren, daut de Heilje Jeist wia äwa dise jekomen. Ekj jleew nich, daut et bloos wia fa de Menschen, jo, dee waut doa met Kornelius toop wieren. Oba daut wia uk fa dee, daut dee Menschen wudden jleewen. See, eenjemol wie aus Christen, wie jleewen, wie han daut aul ernoa sea toop, nich? Dan eemol saj wie, oh, jana, dee kaun, haft veleicht uk de Fäichkjeit daut to doonen. Un soo, oh, wow, woo jeit daut? Ekj docht, daut wia bloos fa ons, nich? Es et nich eenjemol soo, daut wie, besonda wie han disen Gloowen un wie komen doa soo rut, soo wie sajcht, oba emma wada struggle wie noch doamet. Daut es, daut wie jleewen, daut wie aus Dietsche, wie sent bäta aus aul de aundre. See, daut es wuarom Jesus, wuarom de Heilje Jeist utjegoten wort äwa aule Menschen, un daut aul dee, dee kunnen aule opp eemol de Wunda von Gott hieren en äare ieejne Sproak. Daut es wuarom hee brocht daut toop, daut dee kunnen eent woaren. Daut de Jemeent kunn eent woaren. See, ekj jleew, daut Gott well han, daut wie kunnen aula toop sennen. Aus veschiedne Gruppen, un wie kunnen aula Gott hieren. Oba wie jleewen dan, daut Gott noch emma vondoag daut mäajlich moaken deit. Gott kaun daut vondoag noch mäajlich moaken. Even wan du aun de aundre Kaunt von de Welt best un Gott woat opp eemol een Wuat jäwen un du woascht et en diene Sproak hieren kjennen. Wuarom? Wäajen daut es wäa Gott es. Hee well sikj bewiesen to die. Un hee well han, du saust daut hieren un du saust daut seenen kjennen. Hieren un seenen. Siene Harlichkjeit. Siene Aulmacht. Daut es waut hee well han. Gott well han, daut wie sellen aun daut wausen. See, Jesus, ea hee nom Himmel fua, dan rät hee hia soo von dän Heiljen Jeist un daut wudd waut sennen un soo wieda hia en Johanes 14. Un hia em Varsch 10 sajcht et: Jleefst du nich, daut ekj em Voda sie un daut de Voda en mie es? De Wieed, dee ekj räd, räd ekj nich ut mie selfst. De Voda oba, dee en mie wont, dee wirkjt derch mie. Jleeft mie daut, wan ekj saj, daut ekj em Voda sie. Waut sajcht hee? Hee saul an daut jleewen. Hee sajcht, jleeft mie daut, daut ekj en däm Voda un hee en mie es. Un wan sest nich, jleeft doch, wiels jie de Woakjen seenen. Waut sajcht hee? Dee sellen jleewen, woo wie, wäajen dee seenen de Woakjen. See, Gott well han, ekj un du sellen Woakjen doonen, om daut de Menschen daut woaren seenen kjennen, woo harlich hee es. Woakjen, un waut fa Woakjen? Woakjen von Leew, Woakjen von dorieekjen, fa dän eenen, fa dän Näakjsten sorjen, Woakjen von onsen Näakjsten bloos aunrieekjen, dän jäwen, waut dän fält en däm Moment un soo wieda. Daut es woo wie, hee well han, doa sellen Woakjen sennen en onse Läwes. Jesus, hee jinkj rom un hee deed aulawäajen goode Dinja. Et sajcht, daut hee jinkj rom un hee heeld aul dee, waut doa vebroaken wieren. Un daut es waut hee well han, daut ekj un du sellen. Wie sellen romgonen un goode Woakjen doonen. Hee well han, daut wie sellen romgonen un wie sellen dän Näakjsten halpen, daut hee saul jeheelt woaren von waut emma sien Problem es em Läwen. See, daut brukt nich emma eene Krankheit sennen, oba doa es foaken een Problem en ons Läwen, daut fält, daut dee jeheelt woaren deit von sien Problem em Läwen. Oba daut brukt, daut wie gonen un wie doonen Woakjen, daut wie doonen de Dinja von waut Jesus deed, om daut de Menschen kjennen seenen, wow. Daut wie gonen, soo aus ekj väajen Sindach säd, un wie gonen un wie leesen de Läakjes rom, waut rom ons jebungen sent, daut wie dee loosbinjen doonen. Daut brukt daut. Daut es woo wie wausen doonen. Daut es woo wie kjennen wausen. Daut sent de Woakjen, waut wie sellen doonen. Jesus well han, daut wie sellen jleewen, daut hee es en däm Voda un daut wie woaren de Woakjen uk seenen, derch ons ran. Varsch 12 sajcht: Ekj saj junt de Woarheit, wäa aun mie jleeft, woat uk daut wirkjen, waut ekj doo. Un woat noch jratret aus dit doonen, wiels ekj go no mienen Voda. Daut brukt Gloowen, om daut to doonen, waut Jesus deed. Un daut brukt Gloowen, om jratre Dinja to doonen, aus waut Jesus deed. See, daut, wie motten wausen aun onsen Gloowen. Un wie motten wausen aun onsen Gloowen, om daut wie en Eenheit komen met onsen Voda. Oba wan wie en Eenheit komen met onsen Voda, dan woaren de Woakjen opp eemol aunfangen, Frucht to, daut doa woat eene Frucht rutkomen, un doa woaren Woakjen passieren, waut du ea never dochst, waut doa kunnen ut die rutrannen. See, ut die kaun daut rutrannen, aus waut ut Jesus rutrand. Daut es, waut hee hia sajcht. De Woarheit es noch emma dee. Daut Dinkj es, jleew ekj daut? Oba wan ekj ieescht woa jenuach en Eenichkjeit sennen, en Eenheit jekomen sennen met am, dan opp eemol, dan woaren dise Woakjen aunfangen ut ons rut to rannen. Soo daut jo, wie wausen en Eenheit, en de Jemeenschoft, en am sieekjen, en am lowen, en am priesen. See, Jesus, hee säd, soo steit: Miene Schop hieren miene Stemm un ekj kjan an. Un dee komen mie hinjaraun. See, daut, om en Eenheit to wausen, brukt daut, daut wie hieren kjennen siene Stemm. Daut wie siene Stemm hieren doonen. Too lang, too lang han de Kjinja Gottes nich no Gott siene Stemm jehorcht. Oba Gott well, daut wie no siene Stemm horchen doonen. Wiels dan kjenn wie daut doonen, waut hee sajcht, waut wie sellen doonen. Un dan woaren Woakjen passieren, dee waut hee woat wellen, waut doa sellen passieren. Dan sajcht hee em 28. Varsch, un hia jeft hee ons Vespräakjen, un hee sajcht: Un ekj jäw an eewjet Läwen. Un see woaren niemols omkomen. Un kjeena kaun dee ut miene Henj rieten. Waut fa Vespräakjen es, woo es daut läwendich to die? Woo es daut kraftvoll to die, aun to denkjen, daut du hast een eewjet Läwen, wan du hast am aunjenomen? Un daut du woascht kjeenmol nich omkomen. See, wie sent foaken soo, wie sent foaken besorcht om onse Kjarpasch un wie sellen uk sennen. Oba hee sajcht en aundre Varschen, wua wie läsen, hee sajcht, wan onse Kjarpasch uk noch woaren omkomen, oba wie komen kjeenmol om. Wuarom nich? Wiels, ea du äwahaupt jebuaren wieescht, dan wieescht du aul een Jeist. Ea du jebuaren wieescht, dan wieescht du aul een Jeist. Hee sajcht, ea ekj de Welt jemoakt haud, kjand ekj die aul. Woo jinkj daut? Nich aundasch, aus daut du een Jeist wieescht. Un best vondoag noch de Jeist. Daut es wichtich to erkjanen, daut wie een Jeist sent, daut ons Jeist eent woat met am. Daut es waut daut brucken deit. Ons Jeist eent woaren met am. Mien Voda, sajcht hee, dee mie dee jejäft haft, es jrata aus aules. Un kjeena kaun mienen Voda dee ut miene Henj rieten. Hee sajcht hia, de Voda es jrata aus aulet äwaje. Soo, wuarom sent wie besorcht? Wan wie aun dän Voda sent, dee es jrata aus aulet äwaje, waut emma jäajen die kjemt. Ekj well to die sajen, de Voda es noch emma jrata un hee woat sikj noch emma met daut Problem weeten. Un daut Dinkj es, hee woat sikj met onsen Jeist weeten. Wan wie onsen Jeist bloos hanjäwen doonen to am, dan woat hee sikj weeten met ons. Hee sajcht, ekj un de Voda sent eent. Jesus sajcht, ekj un de Voda sent eent. Un soo well hee mie met am eent haben. Hee well ons toopbrinjen met am. Hee well ons toopbrinjen. Hee well haben, wie sellen eent sennen en Christus. Daut es waut hee well haben. 1. Korinta 12, Varsch 13 sajcht, wie sent aule derch eenen Jeist en eenen Kjarpa nenjedeept. Derch dän Heiljen Jeist sent wie en am nenjedeept. Auf Juden ooda Griechen, auf Sklowen ooda Friee, un wie haben aule dänselwjen Jeist to drinkjen jekjräajen. Halleluja. See, hee jeft ons sienen Jeist, daut wie kjennen von dän drinkjen. Hee sajcht, daut wie sent en am nenjedeept. Wie sent nu eent met am. Wie sent eent jeworden met am. Wan du eent best met Gott jeworden, dan sajcht daut Wuat Gottes, dan ha wie de Fäichkjeiten, soo to denkjen, soo aus hee denkjt. Daut hee haft ons de Fäichkjeit jejäft, soo to doonen, soo aus hee deed. Daut es derch sienen Jeist, wiels wie sent eent jeworden met am. Wie sent eent jeworden. 1. Petrus 3, Varsch 8, sajcht et dit: Jie motten junt to gooda Latst em Jeist eenich sennen. Hia sajcht Jesus dit. Waut sajcht hee? Em Jeist mott wie ons eenich sennen, sajcht, Metlieden haben, breedalich goot sennen un von Hoaten deemootich sennen. Em Jeist mott wie ons eenich woaren. Ekj well ons vondoag Moot toospräakjen. Un ekj well haben, wie sellen erkjanen, daut wie sent Jeist. Du best een Jeist. Un de Jeist, dee rät derch dienen Kjarpa. Oba wan wie ons eenich jeworden sent, em Jeist, en dän Heiljen Jeist, dan kjenn wie Metlieden haben, dan kjenn wie ons unjarenaunda goot sennen un von Hoaten deemootich sennen. Väl mea Dinja kjenn wie oppnämen, aus waut hee hia jrods haft oppjeschräwen. Oba dit sent een poa von dee. Hee well haben, daut wie sellen ons eenich sennen em Jeist. See, en 1. Korinta 14, doa rät Paulus von, daut wie, wan wie en veschiedne Sproaken räden, ooda wan wie en Tungen bäden doonen to Gott, rät hee von. Hee sajcht, wan wie en Tungen bäden doonen to Gott. Hee rät hia nich von en aundre Sproaken räden, hee rät hia von en Tungen bäden to Gott. Sajcht hee, waut halpt dän aundren Mensch daut? Dee kaun daut nich vestonen, oba du bust die opp doaderch. Oba hee sajcht, es sei denn, daut du lajchst daut ut, waut du hast jebät to Gott. Ooda du, hee sajcht, wan daut nich, dan es daut bäta, daut du aunfangst profeetisch to räden, du deist dän Näakjsten Moot toospräakjen, dan es daut bäta. See, oba daut es dan noch emma wada goot, wan du deist em Jeist bäden, wäajens de Jeist, dee woat eent met Gott. Dien Vestaunt kaun daut nich vestonen, oba dien Jeist kaun vestonen, waut Gott well haben, waut du saust bäden. Un dan, wan du soon Jebäd bäden deist, dan kaust du bäta jeweenelje Dinja vebäden, waut dien Vestaunt veleicht nich weet, oba du kaust bäden un Dinja opp eemol en diene Omjäwunk, dee passieren, wuawäajen, wäajens du hast em Jeist jebät. See, daut es wichtich, daut wie em Jeist bäden doonen, daut wie ons eenich woaren, em Jeist to bäden, om daut wie daut bäden doonen, waut de Voda wudd wellen haben, waut wie sellen bäden. Nich mau bloos daut, waut mien Denkjen denkjt von bäden. Hee sajcht, daut es uk goot, oba wie sellen daut beides doonen. See, wie motten ons eenich woaren em Jeist. See, ekj wudd hia kjennen em Tungen, wudd ekj kjennen to Gott bäden. Jie wudden nuscht vestonen, oba de Jeist wudd weeten, waut ekj wudd bäden. Daut es uk een bät soo, daut hab wie soo sea ut de Kjoakj rutjekjlietat. Wäajens Paulus sajcht, ekj wudd leewa fief goode Wieed räden aus 1000 en Tungen, sonda jleew wie, en Tungen es nich mea wichtich, oba en Tungen es wichtich. Un hee sajcht, ekj doo daut mea aus aul de aundre. Hia fangt hee noch aun to puchen. Paulus fangt aun to puchen. Hey, ekj doo mea aus aul jie. Oba hee sajcht, daut es goot, wan wie weeten, woo wie daut sellen doonen, ooda woo wie daut sellen doonen. See, wan, daut sajcht nich, daut wie nich kjennen aule toop, wan wie toop komen, daut wie nich kjennen en Tungen bäden. Daut es nich, waut hee sajcht. Oba hee sajcht, wan doa bloos eena räden deit, daut dee dan wudd, daut dee woat bloos de Wieed räden, waut wie räden kjennen, wieda hee lajcht daut ut, waut hee em Jeist räden deit. Daut es, waut hee meend. Un soo, daut es, waut hee brukt, om daut wie ons eent woaren met Gott. Daut wie eent woaren. Daut es, woo hee de Kjoakj toopbrinjen deit. Ekj weet nich, aus jie daut Bilt kjennen seenen. Ekj bäd, daut de Heilje Jeist junt mucht daut Bilt wiesen, von woo hee well, derch de veschiedne Sproaken, well hee siene Kjoakj toopbrinjen. Hee well dee toopbrinjen. Wuarom? Wäajens hee well haben, dee sellen sikj eenich woaren met am. Dan äa Jeist saul eent woaren met am, om waut to doonen? Om daut de Harlichkjeit rutrannen deit. Ut die, ut die, ut aul ons saul de Harlichkjeit rutrannen. Daut es bloos dan, wan wie ons woaren em Jeist eenich woaren met am. Soo, hia es eene Froag, waut ekj well jlikjen ons to stalen. Well wie ons eenich woaren em Jeist? Well wie ons eenich woaren met Gott? Ekj kaun väle Auntwuaten hieren, wua jie sajen: "Yes, ekj well." Like nich äwaliedisch, oba em Jeist kaun ekj dee hieren. Ons eenich woaren met Gott. Daut woat onse Welt veendren. Wan wie eenich woaren met Gott, dan fang wie aun de Woakjen to doonen, waut Jesus deed. Waut hee deed hia opp Ieed. Ons eenich woaren. Dan woat de Krauft, dan woat de Krauft utjegoten. Ekj froag, aus jie wellen oppstonen. Vondoag well ekj junt Moot toospräakjen. Vondoag well ekj äwa junt profezeien. Daut mea von junt, jie woaren junt soo eenich woaren met Gott. Jie woaren junt erstaunen, waut Gott woat doonen en june Läwes. Daut waut jie dochten, waut kjeenmol wudd mäajlich sennen en june Famieljes, daut woat mäajlich sennen. Dinja waut en june Famieljes sent jewast, aus Jeschwista, Elren, unja Ehelied. Waut jie dochten, waut nich wudd mäajlich sennen, woat mäajlich sennen en june Famieljes. Eenheit met dän Jeist Gottes. See, ekj jleew, ons eenich woaren met dän Jeist Gottes, daut brukt, daut wie fausten un bäden. Gott well dise Grupp brucken. Like die waut hia bennen best, hee well die brucken. Un bat dise Kolonie daut kaun seenen, du meenst daut werkjlich iernst. Du best die werkjlich eenich jeworden met Gott. Un daut woat nich bloos hia bennen bliewen. En dise Omjäwunk, oba daut woat wieda gonen. See, mie es dis een Jedanken, es mie aul lang wichtich jewast. Un ekj weet, daut dis Jedanke, dee kjemt nich bloos ut mie, dee kjemt von Gott. Un hee sajcht, ekj wudd jieren väl Mission doonen. Mission meen ekj nu, daut Evangelium rutbrinjen. See, oba daut halpt nich eemol dän Mensch bloos brinjen, waut doa daut hee erkjant, daut am daut aun Jesus fält, wan wie de Persoon nich wellen wieda lieren. See, välmol, wie wellen enne Städ nengonen, wie wellen dee eemol wiesen, daut Gott goot es, oba wie wellen dee nich to Jinja moaken. De Herr säd to mie, nich ea jie reed sent, daut wie, nich ea wie reed sent, toom sajen, wie wellen de Jinja moaken, dan bruck jie nich rutgonen. Daut Evangelium vekjindjen en de Städa rom, soo lang aus jie nich reed sent, om gonen Jinja to moaken. Wäajens daut es waut ekj well. Ekj well han de Menschen, dee sellen Jinja woaren. Jinja, dee wellen daut doonen, waut see seenen äa Meista doonen. Jesus wia de Meista, hee wia de Rabbi. Un see, de Jinja, dee foljen no, wäajens see wullen soo woaren, soo aus hee. Un je mea see met dee toop wieren, worden see soo aus de Rabbi wia. Un soo hee sajcht vondoag, wan wie reed sent, dan woat hee komen un hee woat daut met Woakjen bestädjen, met siene Harlichkjeit bestädjen, wäa hee es. Un de Menschen woaren jleewen. De Menschen woaren jleewen. See, ekj jleew daut hia es eene Persoon ooda twee bie. Ekj jleew, dee han een Roop, toom en de spaunische Städa nengonen un de Kjoakjen auntofangen. See, daut es waut ekj feel en mienen Jeist. Un hee lieet bloos, waut wie ieescht reed sent. Daut goode Dinkj es, hee deit never nich Druck aunwanen. Hee lieet ons. Hee es jeduldich met ons, toom wan wie ieescht sajen, wie wellen, dan sajcht hee dan: Go. Hee wudd veleicht uk jlikjen daut wie ea deeden, oba hee well dan han, wan du ieescht reed best, dan saust du gonen. Voda em Himmel, ekj dank die fa dienen Jeist, daut du utjegoten hast. Un ekj dank die, daut du de Menschen de Fäichkjeit jeefst, en aundre Sproaken to räden, wan see uk aules Galiläa wieren. Menschen von Galiläa, du brukst an, om en aul de Sproaken räden, om daut de Menschen kunnen toopkomen un en Eenheit diene Stemm hieren. Un Herr Jesus, ekj dank die, daut wie kjennen en Eenheit komen met dienen Jeist. Un Herr, aus wie ons vondoag entscheiden to wausen en dise Eenheit, mea von ons Schlajchtet, waut ons hindren deit, daut rut to riemen, un mea en die en Jemeenschoft sennen, mea die to jleewen, waut dien Wuat sajcht, mea die to vetruen, waut dien Wuat sajcht. Aus wie en daut wausen doonen, weet ekj, woascht du die uk bewiesen met Wunda. Soo Herr, ekj bäd, wurscht du diene Haunt utstrakjen äwa jiedren eenen. Un ekj bäd, wurscht du an Broowheit jäwen, en äaren Gloowen to läwen un en dän Gloowen to wausen. Un doa, wua see sent, daut see doa wudden een Licht sennen. Un doa wudden een Unjascheet moaken. Herr Jesus, ekj dank die. Wie häwen dienen Nomen huach. Un wie lowen die, daut dien Jeist en onse Medd es un daut du kraftvoll best, to heelen, frie to sennen un wada doa to stalen. En dän Nomen Jesus. Dankscheen, Herr, fa waut du deist. Amen. See, mie jankat dit to sajen, ekj weet nich, eenjemol, wie haben aula aun onsem Phone noch mol een Status. Wie haben aun onsem WhatsApp haben wie noch mol een Status aun. Eenjemol haben wie een Bilt aun, waut emma. Ekj hab dise Wäakj aun mienen Status, du kaust nich to deselwje Tiet, kaust du nich nenpaussen, uk rutdachen. Kaust nich aulawäajen nenpaussen, om daut du nich kaust rutdachen. Doa mott een Moment sennen, wua du motst rutdachen, om daut Gott woat veharlicht woaren. Wie kjennen nich aun aules, aun aule onse Wäaj vom Läwen, kjenn wie nich mank paussen en aule Dinja, waut enne Welt jedonen woaren. Oba wie kjennen rutdachen un een Unjascheet moaken. Mucht de Herr junt säajnen un junt Krauft jäwen un junt Fräd jäwen en dän Nomen Jesus. ¿Quién como tú en la tierra, oh Señor? Hermoso, inigualable es tu valor. Y nada en este mundo saciará, Jesús, tu copa no se secará. Tu presencia es el cielo para mí. Tu presencia es el cielo para mí. Tesoro de mi alma y corazón, me das tu gracia aunque débil soy. De mis errores eres redentor. De mi futuro eres el guardador. Tu presencia es el cielo para mí. Tu presencia es el cielo para mí. Cantamos, oh Cristo, oh Cristo. Tu presencia es el cielo para mí, oh Cristo, oh Cristo. Tu presencia es el cielo para mí. Y mientras tenga vida esperaré. Cuando cara a cara te veré. Y nada en este mundo saciará. Jesús, tu copa no se secará. Jesús, tu copa no se secará. Tu presencia es el cielo para mí. Tu presencia es el cielo para mí. Cantamos, oh Cristo, oh Cristo. Tu presencia es el cielo para mí, oh Cristo, oh Cristo. Tu presencia es el cielo para mí. Jo, ekj saj jo un Amen fa dit Wuat. Dankscheen fa tru sennen to dän Jeist un ons daut Wuat brinjen. Un ekj wudd ons bloos Moot moaken, wan wie eent woaren met Gott, nich bloos wan du zemorjes nich hast ne Tiet jespent met am, dan am vejäten un dan gonen schaufen. Hee well een Dach äwa met mie un die toop sennen, 24/7 kaust du die eenich woaren met Gott. Opp diene Oabeit, Aus du schlopen deist ooda äten, halst du meist jlikj, du kaust aulawäajen eenich woaren met am. Siet jesäajent, hat eene goode Wäakj.